Maka disuruh di Nabi awak tu melambatkan sahur. Muka suik melambatkan sahur go menjelang waktu subuh. Jangan terlampau capek mana beko sudah terawih. Tiba rumah subuh meleh. Takut beko tinggal lalok meleh kece kan. Enggak boleh dah. Saranca itu melambatkan sahur sebelum masuk waktu subuh. Di situ kita bersahur. Supaya kokoh tagak awak. Kokoh badan awak go. Sebab seharian awak menahan haus dan lapar perbuatan dosa maksiat segala macam mangko awak harus bersahur. Banyak keberkahan di situ. Aba buku mau dituju di pacapek. Di palambe makan sahur di pacapek buku. Tapi capek ikulah masuk ke tu. Hanya kau jam hampir lah buku lo. Kecil ustaz tu capek-capek aja. Alah masuk ke tu. Hati-hati ibu. Kadang-kadang sebagian masjid alun masuk lah bunyi serinai. Itu tak sah puasa tu dah. Dicalik mana elok-elok. Walaupun penghujung alun masuk lah buku awak. Tak sah puasa awak. Dia yang namanya puasa wajib. Andaikan kita malam tak lagi berniat pada malam hari, tak jaga waktu subuh, maka puasa tadi kategori yang tak sah. Dan awak wajib menahan seperti orang yang berpuasa. Dan puasa yang ikut wajib pula kita ganti kalau Allah takdirkan awak hidup di bulan-bulan berikutnya. Amode itulah kalau yang namanya puasa wajib. Kalau puasa sunnah boleh ya. Azan orang Allahu Akbar tak lagi berniat pada malam hari, boleh seketika itu niat. Itu puasa sunnah. Kalau puasa wajib tak boleh ada. Yang kedua, apa rukun puasa itu? Menahan dari segala yang membatalkan. Apa contohnya? Makan yang disengaja. Tak boleh. Maka datang seorang sahabat di zaman Rasulullah, seorang laki-laki. Ketika itu seorang laki-laki itu tinggal di Palak. Dan ini pun mempunyai penyakit pawit. Puasa tua, pagi lagi disantuanglah nasi tu, minum. Lah pada agak sandago baru takana bahwanya puasa. Disabut ke bini ya zaujati halakat saumi. Wahai istriku celaka, hancur puasaku bije. Anda aman kasihati perasaan doh. Menghadaplah ke Rasulullah. Pailah ke kota Madinah, sampailah asar di situ. Rasulullah duduk dengan sahabat muzakarah. Lalu kemudian dia masuk, ya Rasulullah, halakat saumi. Wahai Rasulullah, celaka, hancur puasaku. Baru hancur ya Nabi. Makanmu tadi sebanyak-banyak minum dia tujuh. Indak takkan kini puasa dah. Indak ya Rasulullah, akmil ke Nabi. Sempurnakan puasa. Jadi boleh kita makan di bulan puasa, boleh dengan syarat indak disengaja. Minum boleh juga, boleh dengan syarat indak disengaja. Kalau menyingkuk tuduang itulah disengaja. Ibu-ibu, bapak-bapak, kaum muslimin wal muslimat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Ada pula amal ibadah yang bisa kita kiajuan di malam hari. Apa contoh qiyam? Qiyam ku artinya tagak, berdiri. Manga tu kia jawab solat. Ijang lalu berapa panjang? Sebelum masuk bulan puasa lalu juga. Kinilah bulan puasa, tambah-tambah lalu. Itu tak boleh sudah. Jadi Rasulullah menyuruh awak qiyam. Man qama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambi. Barang siapa yang menghidupkan malam untuk beribadah dengan penuh keimanan, maka Allah ampunkan dosa-dosanya yang telah lalu. Jadi siap sembahyang maghrib awak zikir berjamaah, siap itu Isya, beko bonus itulah tarawih. Salat sunnah tarawih ko lain di bulan Ramadan kah? Mangkui jangan sampai kita tinggal. Di bulan-bulan yang lain tak lain dah. Lain terkhusus di bulan suci Ramadan. Setelah itu witir awak. Kalau lah witir sih, kau di rumah jangan witir je lah. Ndak lain witir dalam satu malam tu 2 waktu. Hanya satu waktu dalam satu malam. Jadi kalau lah siko witir di rumah jangan witir juga lah. Tapi kalau ndak witir siko doh, disilahkan. Itu yang paling afdal. Ibu-ibu, bapak-bapak, kaum muslimin wal muslimat yang dimuliakan Allah. Jadi setelah awak salat beko tarawih siko witir siko beko, tiba di rumah jangan lalok juga. Jangan langsung lalok. Ambil uduk dulu. Siap tu tunaikan salat sunnah 2 rakaat. Apa salat sunnah wudu. Jadi hiduplah nuansa ritual ibadah awak di bulan suci Ramadan. Itu yang disebut qiyam tu. Beko sepertiga malam jago pula balik ambil uduk tunaikan salat sunnah 2 rakaat. Salat sunnah tahajud. Siap tu salat sunnah mutlak. Nantilah sahur tiba, nanti subuh tiba. Ibu-ibu, bapak-bapak, kaum muslimin wal muslimat yang dimuliakan Allah. Dan lain pula amal ibadah yang bisa kita kiajuan di bulan suci Ramadan tanpa batas. Apa contohnya? Membaca Al-Quran. Syahrul Ramadan allazi unzila fihi Al-Quran. Bulan suci Ramadan adalah bulan yang di dalamnya
diturunkan Al-Quran. Jadi sebelum bulan puasa kita lah biasa mengaji ayat demi ayat 10 ayat. Kini tadarusan awak leh. Dengan keluarga awak kalau di rumah, laki awak, anak awak sekali dua-dua. Menjelang buku tu di situ yang paling lasuh mengaji tu. Sebab di situlah dakik seorang hamba dengan Allah tadi. Jangan kawa juga boleh, jangan bonda-bonda juga boleh. Kebahagiaan orang berpuasa itu salah satu menjelang berbuka tadi. Di situ banyak-banyak kita mengaji, berdoa, beristighfar, bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ibu-ibu, bapak-bapak, kaum muslimin wal muslimat yang dimuliakan Allah, sebagai penutup ada sebuah cerita, sebuah kisah yang mana kisah tercatat dalam buku tasawuf modern Buya Hamka. Dikisahkan di situ oleh seorang raja yang bernama Iskandar Zulkarnain. Raja hendak menaklukkan suatu negeri, daerah, kota. Dibawalah 3 rombongan pasukan. Jadi sebelum berangkat pagi hari, raja berpesan kepada rombongan pasukan ini tadi. Nanti sebelum kita sampai ke tujuan, di tengah perjalanan kita akan melewati sebuah sungai. Apa yang tainjak, yang tagasu, beko bawa. Itu pasan raja itu. Di singkat cerita Bapak Ibu, rombongan yang pertama, lah sampai di sungai tadi, taingik pasan raja tadi, dimasukkanlah ke dalam saku, ke dalam tas, ke dalam munju, sapan mapan mah. Kalam-kalam intinya. Rombongan pasukan yang kedua seketek dimasukkannya. Palapeh tanyong saja. Rombongan pasukan yang ketiga, indaklah yang membawa. Apa telah ide batang air atau batu tu pokoknya payah kita di jalan. Jadi keesokan hari singkat cerita bertemu dengan Raja Iskandar Zulkarnain. Banyak lai tagasu di dalam sungai tadi malam. Lai raja. Kini keluar. Rombongan pasukan yang pertama di kaluan rupai isi adalah emas, intan dan berlian. Bahagia, bersyukur, bersukacita orang. Ameh lah dapat di batang air kita. Laki ni gua dapat ameh batang air sebanyak-banyak. Bahagia. Rombongan pasukan yang kedua agak sedikit kecewa. Kalau tahu ameh intan berlian lebih banyak pada orang mengambil. Rombongan yang ketiga menangis sebab nak membawa apa-apa. Jarak tempuh sama, lama perjalanan sama, tapi belum ndak lain membawa apa tidak. Bulan puasa Allah takdirkan awak ini dimanfaatkanlah sebaik mungkin. Maka beramal ibadah, beramal soleh. Mangkoilai satu pintu besok yang lain tertutup. Babur Rayyan. Itulah yang akan terbuka besok untuk siapa? Untuk hamba Allah yang betul-betul beribadah di dalam bulan puasa. Ketikanya bersua, berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan segala amal ibadah yang kita kerjakan dengan niat hati yang ikhlas menjadi nilai ladang pahala amal di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Mungkin hanya itulah yang dapat kami sampaikan. Banyak kata-kata yang salah kami minta maaf. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih ya guys sudah mengunjungi channel kami dan menonton sampai akhir video. And don't forget to subscribe ya guys. Semoga video ini bermanfaat. Jangan lupa ya guys, please jangan lupa klik tombol subscribe guys, karena subscribe itu gratis. Dan semoga yang sudah subscribe selalu mendapatkan rezeki yang berlimpah.